Үтүө күнүнэн, мин аатым Алексей диэн, мин строительбын, идэбинэн бэйэм үөрэхпинэн эмиэ строитель үөрэхтээхпин, прораб. Тутуунан дьарыктаммытым уонтан тахха сыл буолла. Нууччалыы эттэххэ, в основном чааһынай дьиэлэри тутабыт. Хоту үлэлии сылдьыбытым, эмиэ тутуунан дьарыктаммыппыт. Бригадабытыгар 5 киһи баар. Андриан Егорович Кычкин диэн уолу кытта биһиги уже 2016 сылтан үлэлиибит. Стручков Олег Олегович бааллар уолаттар. Үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт, тэрилтэбит барытын обеспечивайдаан иһэр. Бригада настроениета үчүгэй, туох баар этэҥҥэ барыта барыта баар. Үтүө күндэн Андриан Егорович Кычкин Бу тутуу эйгэтигэр үлэлээбитим уонча сыл буолла. Уопсайынан үлэбит этэҥҥэ бара турар. Бу Шишкин домнарга үлэлээммит уже үһүс диэбитин үлэн эрэбит аттан. Этиэм этэ Шишкин домнарыттан кинилэргэ үлэлиир септики буолан таҕыста. Үчүгэй. Условиялара да үчүгэй. Материалларын барытын ровно вовремя аҕалан биэрэллэр. Эттэр уопсайынан бары туппут. Иһирдьэбит, иһирдьэхтиир. Дьэ, этэҥҥэ бара турар, погода туран биэрдэ даҕаны туох баар үлэни барытын кыайабыт. Арааны үлэни аастыбыт. Ыарахан үлэ диэн суох. Барыта, барыта бэйэбититтэн тутулуктаах үлэһит уолаттартан атыыр киһи барытын сатыахтаах. Барытын ааспыт дьоннорбут, ол иһин улахан эрэллээхтик үлэлиибит. Бэйэбит клиеннарбыт бары астына сылдьаллар. Самое главное ол баар. Биһиэхэ биһи үлэһит дьоҥҥо даҕаны хардыыта үчүгэйдик барар. Онно киһи астына да астына үлэлиир. Мас да көнөр курдук буолар. Дьэ ол курдук. Үтүө күнүнэн мин Стручков Олег диэммин. Бу тутууга үлэлээбитим ыраатта. Биир убайдарбын кытта үлэлии сылдьабын. Быйыл Шишкин домнарга бу сезоҥҥа үһүс дьиэбит. Бэйэм маастардыы сылдьабын. Үлэ этэҥҥэ бара турар. Наһаа даҕаны бригадабытынан үлэлэһиэхпит. Этэҥҥэ буолуо.